Iya, aga tosi aseng PDAM, iyanaritu biasa toi. Engka hadir dan barangkali tentu dia mengatakan dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala melaksanakan segala amal ibadah, terutama nanti pun masih pada sebagai jamaah, dilanjutkan nanti salat tarawih dengan secara jamaah. Salawat ni passalama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, beliau semata dia kita berkumpul Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pada malam hari ini, dengan acara yang akan memberikan ceramah agama atau ceramah tauhid. Yang pertama, Ananda Ruhamaul Khair dari MTs Ganrang. Ada. Kemudian nanti oleh Gurunda Basri Bas, S.Pd. Ya, untuk lebih efisien waktu, baiklah, pertama-tama kami undang Ananda Ruhamaul Khair dari Pondok Pesantren Ganrang dan hormat disilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tennapodo iyaro balengngi bere sellekku, pilluangengngi naturungeng Lailatul Qadar. Tapi iyaro de nabali bere sellekku, wilodongeng toi tennapodo naturungeng dalle. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Hadirin sidang jamaah tarawih yang insyaallah dimuliakan dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Insyaallah, pada kesempatan ini, judul ceramah yang ingin saya sampaikan yaitu SMS. Jadi judulnya SMS. SMS yang saya maksud di sini bukan pesan singkat, bukan juga SMS yang sering kita kirim kepada bestie-bestie kita. Tapi SMS yang saya maksud di sini adalah PDAM. Iya, aga tosi aseng PDAM, iyanaritu biasa toi engkalinga makkeda pati masang, peddi ati mammessang. Iya. Jadi, lasa ati, tojo ati, peddi ati, sere ati, iyanaro judulna. Bahayanya yang namanya hasad. Jadi, iyaro onnang SMS, kepanjanganna senang melihat orang susah. Atau sebaliknya, susah melihat orang senang. Yang kita bahasa Ogi, nyamenna tauwe nala sussa, sussana tauwe nala nyameng. Jaji iyako engka tau manyamengngi tauwe, namapeddi atinna, maka satu tanda-tanda makkada masolang itu ati. Seharusnya iyaro SMS ibettuangi makkada, senang melihat orang senang, susah melihat orang susah. Itu yang paling bagus. Tapi terkadang dibalik. Makanya hati-hati bapak-bapak dan ibu-ibu. Dosa yang pertama kali terjadi di langit akibat daripada iri hati. Iyanaritu Iblis laknatullah nasereatiwi neneta Adam. Dosa yang pertama kali terjadi di bumi Dan inilah pembunuhan pertama. Iyanaritu Qabil membunuh saudara kandungnya yang namanya Habil gara-gara siriaki. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Seorang profesor yang bernama Profesor Doktor Mahmud Syaltut makkeda, iyatu rupa tauwe ri tengngana masyaraka'e engka tellu. Engka tau ri tengngana masyaraka'e mancaji pammase. Iyanaritu sehat watakkalena, sehat to atinna. Tapi yang kedua, engka tau mancaji repo ri masyaraka'e. Iya tegi iyaro, malasai watakkalena, malasa to atinna. Tapi yang ketiga, engka to tau sehat mua watakkalena, naiyakia malasai atinna. Jaji tellu rupanna. Makkutanaka, Bu, di antara ketiga ini, iya tegiro kaminang makkasolang ku tengngana masyaraka'e? Nomoro seddi ga, nomoro dua, iyarega nomoro tellu? Ategi gare, Bu? Pak, nomoro siaga? Ye, nomoro tellu. Ye, iya nomoro tellu mancaji ratu ri tengngana masyarakat, makkasolang. Aga ero, iya kiritai watakkalena sehat maje na. Magala majo ke berarti, majjama jo ke pasae, tapi masolang atinna. Nasaba narekko masolang itu tau atinna tauwe, narekko lolongeng itu pappenyameng, sesak dadanya. Samanna sedding susa ku lalenna atinna narekko lolongeng itu pappenyameng. Melliwi tauwe oto baru, tappa makkeda ku laleng atinna, nacicing iyaro otona. Mani batu nacicing, na ternyata nasero aja. Menre'i Mekka, makkedai, iyamitu nenre Mekka, Pak, nappa katenning galunna. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, mebbu si bola baru, makkedai aganna iyaro mebbu bola baru na biba nala. Astagfirullahaladzim. Iyako engka tau lolongeng de pappenyameng, apalagi toli nacarita kiri kanan. Ah, ini yang sangat berbahaya. Bahkan wedding jadi narekko engka to toli carita-carita jana tauwe. Carita-carita karena iri hati, orang mendapatkan kenikmatan dari Allah, wedding jadi hancur amalnya. Makanya Nabitta, "Iyyakum wal hasada, fa innal hasada ya'kulul hasanat kama ta'kulun narul hatabah." Upakkika ko tu mennang pole ri sipa seriatie. Majeppunna iyaro sipa seriatie nanre sininna decengnge pada to akkanrena apie ri aju tulungnge. Jamaah yang dimuliakan dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyatu passeriatie termasuk penyakit rohani. Dampaknya terbawa ke akhirat. Tidak sama dengan penyakit jasmani. Mapeddi ulue, mapeddi isie, mapeddi bebbuae, dampaknya hanya di dunia. Ye. Tapi kalau penyakit rohani, dampaknya bukan hanya merusak di dunia, pun akan memasukkan kita ke dalam neraka. De'pa gaga to mako seri monri itanai. Hei, hei, magi mutama ranaka? Nasa nakennaka kasi-kasiang wettukku tu lino. De' gaga itanai makko. Iya baru itanai magi mutama ranaka? Nasaba peddiaka tu bali bolaku. Jamaah yang dimuliakan dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyaro passabareng maderri tauwe nakenna seriati karena kurang bersyukur atas nikmat yang diberikan oleh Allah. Makurang syukurui. Ye. Seandainya maraja syukur, dia maseriati. Ye. Nasaba magi tuli melo conga lo riase. Ye. Tuli melo-melo conga lo riase, de' namelo cuku lo riawa. Tuli melo mattangnga ku bali bolana, de' namelo mattangnga ku alena, keluargana. Ye, tuli bali bolana naita. Ye, napoji banding-bandingkangngi pendapatanna lakkainna, sebab pendapatanna lakkainna bali bolana. Iya. Bali bolana madeceng nasaba magai memang PNS, memang kepala perusahaan. Ya apa kasi ale jama-jamanna lakkainna paddare-dare. Iya. Paddare-dare. Mita bali bolana bali oto. Baik. Kamu akan siap. Jadi kan rumah di bapakna, bali si oto bali bola. Makkedai lakkainna sabbara, buka mamana. Iye, taroni utadang ko ladang. Pak Motoli ngedangi makkukku. Taroni taro ko ladang, nasaba pole la bapakna ladangnge, loko bali tau to. Ko pole ladangnge, loka ladangnge te bungkus lo patammu. Paling walana caki-caki tana patammu. Te mumu liwa ladang nenna. Iye. Hadirin dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mestinya, iyanaritu isukkuruki pabberengke nawerengki Puang Allah Ta'ala. Sukkuruki. Jamaah yang dimuliakan dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, iya sebenarnya dari kololongi tauwe dalle, aja to maseriati, aja to mampuru. Misalnya melli bali bolata oto, makkedaki alhamdulillah. Wedding karo masuk na pacce-pacce. Ya, niga bisa lo jokka bottingnge, lo jokka pasae, wedding karo na pacce. Aja to maseriati, ai melli oto. Tennapodo mo tabbalu otona. Ya, tennapodo mo talleppo otona. Padahal iyaro makanja'e narekko lolongi te pappenyameng, ello toni Puang Allah Ta'ala. Eh, Puang, lolongi ro pappenyameng bali bolaku, wereng tokka pappenyameng lebbi mega bali bolaku. Engka paddoangeng na paggurungki agamata, paddoangeng pappasempo dalle. Ye, wedding engkalingai. Iyami ibacai, iya ko puraki massempajang subuh. Ye, ibacai wekka tellu, nappa yemme elo'e. Ye, magi engka yemme elo'e, nasaba iya tu elo'e de' kena metti. Ye, pekko carana ero dalleta, de' to kena metti. Iyaro paddoangenna, makkedaki, "Allahumma rzuqna rizqan wasi'an halalan thayyiban mubarakan fi." Ya, mapoco'mi. Allahumma rzuqna rizqan wasi'an halalan thayyiban mubarakan fi. Eh, Puang, pakkedallekika dalle masagena. Nah, iya hallala'e makessing nabbarakka. Nah, iyaro paddoangenna. Jadi, ibacai pura massempajang subuh. Tapi terkadang engka tau berhasil bali bolana sebab subuh-subuh mele metto mo massempajang subuh, nappa baca paddoangenna. Iya polena, ele pada pokok sedih. Mella-mella passogorina di bawah pada melo dua. Jadi ada teman itu dari pemega dalena bali bola. Dan disertai dengan usaha. Ya, kalau dibantu dua, ada teman zaman, mabela dalle. Jamaah yang dimuliakan dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Rampe Puang Allah Ta'ala ko Quran makkeda, "Qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha." Saro tau simata mpurengngi atinna, nennia rogiwi to malasai atinna. Nasaba magi, Pak, Bu, iyatu narekko nakennami tauwe sere api, ye, nakenna tauwe sere api, bisa-bisa nakenna penyakit yang namanya stres. Ye. Ya, ko pura stres, akhirnya stroke. Ya, ko pura stroke, akhirnya stop. Ya, ko stop ni mate itu. Ya, ko pura stroke, aga pi? Stop. Sikopang. Iya, bettuanna lo ni lemma. Nah, hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, makanya waspadalah. Nah, sifat rohani, iyanaritu peddi ati, lasa ati, toju ati, sere ati, hati-hati. Cepat mati dan dimakan oleh api. Nah, jamaah yang dimuliakan dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, inilah barangkali yang sempat disampaikan sebagai kesimpulan kepada bapak-bapak dan ibu-ibu, engka laloki malitutubi yasengnge sifat sere ati. Iya. Aja nake paddibolai, nasaba magai, kapan iri hati ada di dalam hati kita, maka kita melawan takdir dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Memohon pabbarakka Puang Allah Ta'ala, sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.